Dream Boy aphan like, share lapen subscribe dun iktha. Itum abangke peaceful lapen ke democratic mass movement si itum ajakong abangke itum chehang nangji lapen ke itum kemang chepalongji pu itum ke hajar ningklui itum kemang atum, lasi lapuson monsam along kevang pen lapuson accord kachetok abangke itum kechengsi abang itum labangso a-step itum ke welcome ponlo. Adunthu itum kaningje kangtung abang lahenlo, isi manghumeme. Labangso peace accord ke Karbi Anglong along, Karbi Anglong arlo kedo arat apharman si labangso peace accord kedopo. Tame non an tame isi itum ladak kopisi labangso accord along, labangso agreement along doji ma, non an tame anuttin tame chinine asonsi do. Lasi nelitum ahin pen kachiningri abangke jongsi akesung ave pulo tangte labangso aputhak abangke kadokave ladak Karbi Anglong arat atum ladak social organization pen chenglok, political organization pen chenglok, students organization pen chenglok, atum pen kadokave tame jongsi chethan rapsar pulo tangte itum kechokche kelele itum chepakeng pon longji, lasi labangke itum chiningri abang lahenlo. Je la arpu la concern a-person atum, concern abangphu bangphi atum abang, laso abang jongsi isi transparency dolo pulo tangte Karbi Anglong arat atum tame ning kachethang dun muchotpo. Kethom neli kaningje kangtung abang lahenlo. Talks kehanglo tame risim kangtang ke-ot atum aphansi talks abang kehangchot ke labangke itum ning duklo. Athema nelitum risim kangtang ot-e tame itum ke ajak ningklui ningkan 30 selo Hemprek apharman itum nangchesong bom angbomlo. Ingtangrak kachesong ra dolo, api nangduk muchot hura kachesong tame dolo, tame itum pini arni tame labangso kachesong abangke itum sangpon pelang. Lasi lapuson apor keme ahut dak risim kangtang asong atum aphan hangchot chera, ladak penang an ladak Hemprek apharman, dak kachesong asong, dak social organization pen chenglok, political organization pen pangrum pon rapet pen jongsi labangso a-talks along, labangso accord alongsi pon pulo tangte Karbi Anglong aphan ansosi keme thekthu longji pu itum akamatha pensi neli pini nangtum pherangke hoi pen neli concern person atum aphan lapen sorkar aphan neli neli chunri ponlo. Lasi kaprek alam abang ke itum along BDC do, HLC akong chunbang, lasi alangli.